omorikito Wycliffe orenge ase ogotwariganeria oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Korende omwanchi omorigereria ntogendererete gokobwateria oroboti orwo korwa ase orogongo rwa Gusii ase siasa chiabachi kobwata nse ekero omorikito Bethuel Machini agendete korwarigania. Gosika bosio egati y'abagaaka naboigo abang'ina korwa ase ebunge ya North Mugirango nigo besokire na gosaba abagusii babe bakobeka omorembe ase etaaro y'omorai bw'ense Doctor William Ruto erio Gusii egwe amagenderero. Bagokwana ime y'ensemo ya Ikonge bakoragwa na Evans Achoki nigo bono batebire boigo ng'a esiko goika eegwe ase eserekari ya William Ruto naboigo omojumbe bw'orogongo orwo Joash Nyamoko Omorai bw'ense William Ruto nataarere ekaunti ya Kisii na eria Nyamira gochakera Ejumapili eye iga buna agotomanyia omorikito Stephen Nyariki. Egati y'abagaaka korwa ase ebunge ya North Mugirango nigo besokirie komoarigania omorai bw'ense William Samoei Ruto ase etara yaye Gusii. mono ase ebunge ya North Mugirango, erio achie koreria ase oboime amang'ana y'oboagachi bwe chichiiro ya Ikonge naboigo ekerenyo. Ase boigo baramobekere eratiri komoboria igoro y'esitechi y'ereri ya SGR eyio koreng'ana barabwo bakwerera ebwenerete goeta ase ensemo ya Ikonge. Inche egento ndatebe, omopresident oito otomoete karibu. Jumapili tiga aiche ikonge, atokorere amagendo aria atotebetie, atobekere rigena ri'oboroso, ri'egetange ki'omorero aria, atwagachere ekwerende chiaria, tombanie ase bagoika bakobera. Ngocha gocha are tariki kumi na tatu, intwe igo tokomwarigania, tokomotebia karibu, ache atokorere amagenderero aria atotebetie, naende ereri eria yare goeta nkoegwa tware. Na amachani onsi bikorugusia engima, ebinto bikorwa kire kire ekona, nabo biare gocha biabikerigwa, lakini otoigwete na amabadiliko naro atagete koba, lakini gocha tariki kumi na tatu, intwe ntomoganyete erinde ache atoenekere na gento eki nkeiyo. Opresident yaito buna agocha gocha ke yaani gusii twamwariganirie naende intwe na abanto baye ntori ntokomamincha nere, nere tobwate omogambi oito. Abagaaka baito amang'ana aino amaya are mbuya mono. Oyominto oyominto epresident ngocha are, nere oroo ase Kenya, tiga achiche naende tiga agotebi na abanyamira, moiririate, omotake tomotaka nere oroo. Ruto noigwete buna kwarokwa makori, akwaingoririe chikura ase amakori. Bagokwana ase omochie ikonge rituko ria rero, nigo abagaaka ba Yakobo omo basabire omogusii kobeka omorembe, erio okweneki ng'a omorai bw'ense nkoegwa are ensemo entoereru ase okobwatoka amagenderero gocha ase ebunge ya North Mugirango. Egento twaganire seito aa Kenya nomorembe. Buna bono tokoigwa ng'a ense nigo ere bobe, omoraai oyo tobwate okorokwa Ruto, tiga atigare koba omore atigare koba ororo. Egento twariete eira atorierete eira kia kere ikonge, esiteni ya egari, etigare ebe ororo ato atotiere oo. Kenya yaito, ase abwo na Kenya, igo tobwate president eyemo, na Kenya iga ere ense eyemo. Inche bono manya gokemini yaani nkeira iga, Kenya mama, na epresident ntata, ekero toragokie tata, Kenya yaito nero iga ekogoka. Igo bono mama riria agotoa endagera inche na tata, lakini tata iga abete, tari koria endagera eria, mama tachandegeti ase eng'encho omomura oria a- akonkondorera amaiso. Nigo ekero ekia abagaaka abwo kobomo batebire ng'a nere buya abarai barabisi basikwe. Gochakera omorai bw'ense omosike William Ruto, naboigo omobungo Honot Mugirango omosike Joash Nyamoko. Erio baikerania amagenderero ne chiira chiria baruete. Amang'ana aya tobwate nari ng'a abarai baito ntobabwate, bono bono igo toigwete ng'a batokorere amaya aria batotebetie. Kobua mono mbatotebetie university yaito nere iga iga kiabonyoru, mbuya mono ase eng'encho ya ogocha ororo, naende egetange nkere kiare goeta aa, ntoganetie oborabu obwo, na binde batebete bagotokorera, na omoraia oria oito ore ororo, bono iga nere oro ore Ruto, bono nere ore ororo oywo nere totagete atokorere amagenderero aywo atopromisetie. Naende atomanye nainwe intwe abang'ina natebete na mama mboga, ntwana koba togoik tokorora gento buna ekio. Igo twasabire, obuya na omorembe intwe totagete. Koreng'ana nomogaka Achoki tata, nigo atebire ng'a nere buya abanto besokie na kwerikia chikura ase obonge. Ancha omobisa oo botambe buna nkobatebia inde ase erieta ng'a ancha omobisa oo buna bweanchete omonyene. Oyore jirani nere togwancha mono, nari arache gotobogera. Onye ntokomwancha, intwe tweka ntoite ende eria twateba ng'a egechara ekemo ngeite enda. Stephen Nyariki Mbune, Ensoko TV, Ikonge, North Mugirango, Ekaunti.